Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos ma jätkan tööprotsessidega, mis kirjeldavad, kuidas on võimalik erinevaid avatud formaate nüüd taas kasutada, kas siis koordineerimise või hoopis selleks, et neid importida ehitusmasinatesse. Siin videos ma küll piirdun kõigepealt koordineerimisega, ehk siis kuidas on võimalik varasemalt eksporditud LandXML-faile ja ka IFC formaati koos vaadata, et leida võimalik vigu ja seejärel kommenteerida või anda tagasisidet projekteerijale, et ühes või teises kohas tuleb midagi korrigeerida, parendada. Ma olen varasemalt eksportinud sõiduteed LandXML-i ja ühe viadukti siis IFC-sse, et seda infot koos vaadata mõnes vaatulprogrammis, kuna seda on oluliselt lihtsam seal seda teha, kuna liigset infot lihtsalt nendest avatud formaatidest üle ei tule, siis ma kasutangi antud näites Trimble Connect nimelist tarkvara. Klikin New Project, näiteks panen nimetuseks ehitajate sõpruse koordineerimine, valin Do Not Publish, ehk siis ma ei soovi veebipõhist projekti hetkel teha, klikin seejärel Create Project ja nüüd juba laadin siia failid, mis on varasemalt eksporditud, antud juhul siis Civil 3D tarkvarast. Klikin plus ikoonil, võtan kõigepealt tööprojekti, siit peaksin leidma kaks XML-faili, LandXML-failid, klikin Open ja lisaks klikin veebord, IFC-fail on mul teises kataloogis ja võtan hetkel siis selle variandi, mille ma eksportisin Civil 3D-st koos Property Sets näitega. Klikin ka siin Open. Nüüd juba klikin nupul View, võib juhtuda, et komponentide kuva on peidetud, siis ma vaatan siin Model Spaani ja teen selle silma ikooni lahti ja peaksin jõudma sellise tulemuseni, kus ma näen enda sõiduteede pindasid, need on siis kõige pealmised pinnad ja lisaks ka oma viadukti. Ja oluline on siis siin tähele panna, et need asjad oma vahel sobituksid ja lisaks pinnaobjektidele vaadata, et nad oleksid nii-öelda siledad, et kuskilt ei tuleks välja kolmnurkmudelite selliseid äkkilisi muudatusi. Ja olles selle esmase kvaliteedikontrolli teostanud, võib siis edasi liikuda ja näiteks need andmed edastada juba järgmisse etappi, juhul kui meil oleks siin ka ülejäänud konstruktsioonikihid, aluskiht ja nii edasi, siis need juba saata ka ehitusmasinatesse. Seda näidet me vaatame aga hilisemates videotes, milliseid tarkvarasid platforme on selleks otstarbeks võimalik kasutada.